Oh. Abafunde kahle. Sizwile sonke. Manje sesokuba nomsebenzi. Sicela obaba ababili. Ubaba wethu mama. Ba lebodise mmaoramelo. Obaba ababili. Ka morago ga Ubaba mama futhi. E tla ba bomme ba babedi. Nabo babongise. Le bona ba lebodise ke nnomo. Okwakuze ukudlulisa kwabo. Ga ditshwantsha tse fela go Umsebenzi. botlhe ba tla Modimo wa rona. Ngiphakamise isandla kumama wethu. Ntate o phamisa letsoho ma rona, moprofeta wa Modimo. Phakamise isandla mdadewethu Bishop. Phamisa letsoho ntate wa rona, ntate Bishop. Odada befundisi nomama. Bontate baruti le bomme. Odada bavangeli nomama. Bomme be bontate ba evangeli le bomme. Isizwe sonke Le sikaThixo. setjhaba sohle sa Modimo. Sithandaze. Thapelo. Ukuthula kwabesandla. Thapelo. Mama uMake silapha mntomdala. Memake re mona motho a moholo. Sizokubongisa Re tlo o lebohisa nangale nqanawe le ka ntho ena lo mkhombe lona siwubonayo. Sekepe sena re se bonang. Ukuthula kwabesandla. Motheo. uDavide Davida uthathwe ezimpahleni. O nkuwa dikgomong. Thula mabenana. Badluliswa bonke abanomfaneleko. Ba fetiswa bohle ba tshwanelehileng. Umprofethi wathi hayi. Moprofeta re Wathi akusekho nempundena ha sa le ya le mona endlini kaJese. ntlong ya Jese. Ngoba uThixo wenza isiphambano. Ka re Modimo o entse tshepiso Ngoba indlu kaJese uyakuyenzela inene. hore ntlo ya Jese o tla etsetsa mohau. UThixo ke akafani nomntu onjengam. Modimo ha tshwane le motho ya Athi uba tshwanang le nna. wenze isibhambathiso Ha entse asitshintshe. tshepiso a e fetole. Ukuthula makwenzeka. Thula mabesebandleni. Wathi wakufika lo mfana. A re a fihla mohlanka enwa. Wathi umprofethi nguye lo. A re moprofeta ke yena enwa. Wamgcoba. A mo tlotsa. Ukuthula mabesebandleni. Ukuthula mabenani. Matsele lona. uDavide uthi sefike ethabeni lakhe. David a fihla sebeng sa hae. Afike lilele asike isondo lengubo. A fumane se robetse, a Athathe se kobo, izikhali zakhe, a nke athi le jathu. a tswe. Athathe jathu A re a amvuse. tswa a mo tsose. Elo xesha Ka nako eo o kgalemela lebotho la hae le mo batlang ka matla, le batla ho mo bolaya. Umile. O eme. uDavide Davida o re ke motlotshwa wa Modimo enwa. Khawujonge xa Ha o shebe ha motho a ka batla ho bolaya kodwa wena. uthi ngumthandiwe. O re ke motlotswa motho eo. Makabongwe Sizokubongisa Re tlo lobisa mama. marona. Sizokubongisa. Re tlo lebohisa motho wa Modimo. Ukuthula mampela. Oh. Umzomhle. Motse o motle. Amen. Amen. Umzomhle. Motse o motle. Ongaka. O mokana. Ongaka. O mokana. Ukuthula mampela. Kgotso. Hey, siswele imilomo. Re hloka melomo e dikete. Amen. Kgotso. Esingakubongisa. Re ka o lebohisa ka yona. Ukuthula mampela. Kgotso Jehova. Bantu bakaThixo. Batho ba Morena. Amazwi amaninzi anginawo. Mantswe a mangata a ntatana ona. Amen. Amen. Kodwa nje ke ndikucelayo Seo a se kopang fela. inyawo zam. Maoto a hae. Thula mabenani. Kgotso Jehova. Ubukho bam bungabililisi. Boteng ba ka o ska ba lefela. Thula mabenani. Kgotso Jehova. Akho nto imbi Ha njengobulalela. hona le ntho e mpe jwale ka hore o bolayehe. Omnye umntu wakhe wathi elekubebheka ecaweni. Motho e mong o tla sa ya kerekeng a kenya poone. Elekube ecaweni. A ya kerekeng a kenye poone. Lagcwaliseka. Wa tlala. Thula Makwena. Xa kubalwa lo mntu wanyaniseka laa mini yokuqala. Ha o balwa motho ela etsa nnete ka tsatsi la Katsho pele. kanjalo kwendikhumbula ubizo A tjho lwam. jwalo ntate o hopola pitso ya hae. Ukungena kwam ndingena ndiyoyika le nto. Ha kena mona o kena e tshaba ntho ena. Ndingena ndithuthumala. A kena thuthumela. Thula namhlanje. Kgotso ke lona. Thula mabesebana. Kgotso. Namhlanje Kajeno andisayisabi. ha sa e tshaba ntho ena. Thula mabesebana. Kgotso ke lona. Thula mabesebandleni. Oh nami ngibeka iinyawo zami. Ntate o kopa hore maoto a hae, Ngibeka iinyawo zami. kopela maoto a hae. Thula mabesebana. Kgotso ke lona. Ngigcine indlela kaThixo. A boloke tsela ya Modimo. Athi umbhali A re mongodi iinyawo zam maoto a ka pela phutha ema emasangweni akho diekeng tsa hao Jerusalema. Ukuthula mabesebandleni. Kgotso. Thula mabesebandleni. Kgotso teo. UDavide wayelikroti Davida e ne kakhulu. le senatla haholo. Amen. Amen. Ngoba eyona nto yabangela into yoba angafunwa nguSawuli Ba re ntho e entseng a ska batlwa ke Saule le a nang le a tloha a mo beletseng, athi aphile a ba phile uSawuli kodwa Saule. noxa kunjalo Empa le ha ho le jwalo, Saule o ntsa o batla ho mo bolaya. Uthula mabele. Kgotso le lona. Kodwa ke Empa Davide Davida e ne le motho ya nang le mohau. yiyo le nto athi ndivulele O ka wa re mpuleleng menyako a o loka. ndibalise ngezenzo Ke bolele ditaba tsa Jehova. Kgotso le lona. Masithandaze. Thapelo. Sosanda, Okola Mabelane. Nam ndimalapha kule ndawo, Nna ke ema tulong ena, umntu kababa, ka monwana wa ntate othi nathi masiyini, o re le rona re ena. sibongise umama wethu mama mama. Re lebogiše mma wa rona mme wa mama. Xolo lenkosi ke Mabelane. Re le lona. Bulisa umama athi hlobo yesono. Ke dumedisa mma wa rena hlogo ya kereke. Thula Mabelane. Sibulise ubaba wethu baba Bishop. Ke dumedise ntata rona ntate Bishop. Amen. Bulise otata befundisi bonke. Dumedise bontate baruti bohle. Bulise omama befundisikazi bonke. Dumedise bomme baruti bohle. Bulise yonke inhlangano kaNkulunkulu. Ke dumedise phuthego yohle ya Modimo. Uthula makube nawe. UThixo uyakwazi ubagcina abantu. Modimo o a tseba go boloka batho. Esazi izinto abazawuzenza zizabantle. A tseba gore dilo tse ba di tlo di etsa tlo ba tse botse. Futhi zizaba yimpilo. Gape tla ba bophelo. Uthula makube nawe. Ndithetha ngomama wethu nomama. Ke bolela ka mma o rona mme Momake. Uthula makube nawe. Kule minyaka ayibalayo ayiphila emhlabeni. Dilemong tseo a di balang a di phetseng lefatshe. Thixo umjongile. Modimo o mo lebeletse. Uthula makube nawe. Unyuke esihla. O theohile a foloha. Ehamba kanzima endleleni. A tsamaya boima tseleng. Kodwa iliso likaThixo liyambona. Empa leihlo la Modimo le mo shebile. Ukuthula makube nawe. Nesandla sabaprofita sinamandla siyambona. Le letsogo la baporofeta le na le go matla le a mmona. Xolo lenkosi ke malibe nawe. Kgotso. Le ncwadi yanamhlanje Lengwalo la kajeno likhumbuza omnye nomnye le gopotsa ye mong le mong onesazela esiphilayo. a na le matshelo a phelang. Thola makube nawe. Andiyikufa ndiyakuphila. Nka se ke ka hwa ke tla phela. Ndibalise ngesenzo sikaYehova. Ke pake ka dipalo tsa Modimo. Xolo lenkosi ke malibe nawe. Nazi izinto zithethwa ngumama wethu namhlanje. Diketso tsa mo re bua ka mma rona kajeno. Ukuthola makube nawe. Ulinde iminyaka emininzi. O lentetse mengwaga e mentši. Mayibala le ndawo uba yabakhona nini na. Ha o bala tuelo e bala ba gona le nna. Ofana nam mhlawumbe ke nto sendayiyeka le nto ndathi Ha o ayikho. swana le nna ka boke ka e tlogela kana eyo ntlong. Into kaThixo inikwa abantu abadelekileyo. Ntho ya Modimo e fa batho ba ba nyatsegileng. Ukuthola makube nawe. Awuyinikwa ngenxa yento yoba uhlakaniphile. Ha o e fiwa ka baka la gore o hlalefile. Ukuthola makube nawe. NoDavide mayizawukhethwa ukuthi ahole isizwe sikaNkulunkulu. Le Dafita ga a tla kgethwa go etsa setšhaba sa Modimo. Wayengabonakali phakathi O be kwabantu. a sa bonagale ka gare ga batho. Ukuthola makube nawe. Kodwa uThixo embona yena. Empa Modimo a mmona ena. Xolo lenkosi ke malibe nawe. Nomlwele ohleli eceleni laseBethesda. Le malwetse o selang Bethesda. Ohleli iminyaka engama-38. A dutse mengwaga ya masome a mabedi a sa ilang. Ulinde impilo. O letetse bophelo. Kodwa le mpilo ayilindile wayengayazi izawufika nini. Empa bophelo bo letetseng ga se bo tla fihla neng. Thola makube nawe. Kgotso. Makule ndawo yokuthandaza. Ha o le tulong ya thapelo. Ulindile izwi lomprofita elizawuhlala sentla. Porofita le thoka legodimong. Nemithandazo yabaprofita. Le ditaba tsa baporofeta. Ukuthola makube nawe. Maye wayezile umama uAthi apha ezonyathela kule ndawo. O mama wa tla tla ka tulong e. Ukuthola makube nawe. Kwakukuhle kakhulu. Mo go botse ka kuku. Kodwa umthandazo wawuthandaza kule ndawo. Empa thapelo ena a e rapela mo. Yavakala kuThixo. A utlwa go Modimo. Ngoba kukho igama elithi Gobane go na lentswe le reng. ndivulelela amasango. Bulele dikgoro. Okulunga ndihambe ndiyokubulela Ka go kuYehova. tsa toka ke yo leboga Modimo. Ukuthola makube nawe. Umama Archbishop wavulela umama wakhe amasango. Ma dikgoro. Uba makuthi le nto lo msebenzi wanamhlanje uqhubekeke. Gore mosebetsi wa lehono o tswelele pele. Ukuthola makube nawe. Siphilele mama. Re phelele mma o rena. Sikhulele mama. Re golele mma o rena. uNkulunkulu akongezele eminye iminyaka. Modimo a okeditse mengwaga e mengwe. Ze sifunde nto. Go a re tle re palele sengwe. Thola makube nawe. Kgotso. Ze sifunde nehambo le yakho. Re tle re tsamayo ya Ukuthola makube nawe. Kgotso. Njengoba nimvethethe sithi yena ayingomntu wemigidi. Empa ha le mo utlwa a bua a re ha se motho wa mekete. Akaqali ukutsho namhlanje. Ha tsama go bolela go. Dala sikule district esixelela loo nto. Ha e sa le dutse mo district ya Wathi yena utata uMake waphiwa amahobe ngume Christina. A re yena ntate Make o ile a fiwa mahobe ke mme Christina. Thola makube nawe. Athi mina xa ndenza amahobe ndiyabonga kuNkulunkulu. A re nna ha ke dira mahobe ke a leboha ho Modimo. Ukuthola makube sebandla. Ndimcelisa umthandazo nam. Mo kopisa thapelo le nna. uNkulunkulu wabaprofita Modimo wa porofeta amfihle a mo utlwe. umuntu omdala. Motho wa- Uthola makube nawe. A bolele. Asikhulele. A re bolele. Ngoba kumnandi xa kukho umuntu omdala edistrikini. Go bose ge o na le motho Ozamane ethi xa siphazama athi hayi. a reng a tla phazama a re aowa. Ukuthola makube sebandla. Angasoyiki athi hayi. A se ka wa re tshoga a re aowa. Ukuthola makube nawe. Akoyiki kumama wam ndiyamazi. Ha o ka ke motho Ma into i-wrong uxelela ngoku. Ha ntho e le wrong, Athi le nto yenzayo is a re wrong. mphatsang kana e fosagetse. Othula makube nawo. Ukuwe ke buyakhubeka Ho wena o kgopisega enyanini. mo nneteng. Thula makube nawo. Mo go wena. Ndiyakucebisa mama wethu. O tla a ka utlwisa mma rona. Haleluya. Kgotso. Le dayimani Diamond e. okanye le golide Nna mo gauta e. ewele kwidistrict yaseWest Randfontein. E wetseng mo district ya Western Transvaal. Thola makube nawo. Kgotso kgole. Into entle kangaka. Ke botse ya kalo-kalo. Thola makube nawo. Kgotso kgole. Azathi umprofita mayibusisa A tla re moporofeta a tlhonofatse. ze singashiyeki. Se la sala le rona. Okothula makube nawo. Kgotso kgole. Kodwa iintliziyo zethu sizinikele kule nto Empa pelo tsa rona di ne di tulong. asingeke sishiyeke. Re ka se ke ra sala. Okothula makube nawo. Kgotso kgole. Silungise amagqwithigqwithi wethu. Re lokisitse mathathaelo ya rona. Okothula makube nawo. Nam ndicela umthandazo namazwi Kopa thapelo ka mantswe. okulandela emveni kwezindlela zabaprofita. Ho latela ka tsela ya baporofeta. Okothula makube nawo. Botata nani bomama ndizawubuya ezindabeni. Bomme le bontate ke tlo ba ditabeng. Ze nindithandazise kakhulu. Le nthapedise haholo. Ndiyindoda enomvandodwa. Ke na le ke monna wa ikutlwang ke nnosi. Thula makube nawo. Kgotso kgole. Ogulelwa ngunkosikazi isimanga endingazange ndisibone. Bo a ba etsa ke mofumahadi ka tapa Thula makube nawo. Isifo samathambo sikhona ndike ndisibone. Ha re wa lo ja marapo ke a bona ke. Kodwa esisakhe Empa hayi andisazi uba ha sinjani. ke tsebe hore se jwang. Okothula makube nawo. Noba ndiyahamba ndihamba kabuhlungu andikhululekanga. Le haeba ke tsamaya bohloko sa lokoloha. Thula makube nawo. Ngoba ngumntu ombathiswayo nengubo le. Hoba ke motho a apeswang le kobo fela. Thula makube nawo. Njengoba iqhiya ndingakwazi uyithwala Jwale ka re tseba tuba ya kodwa hore ndiyakwazi umthwalisa iqhiya. empa nna ke a tseba ho mo rwaletse mo losha tuba. Ndicela umthandazo. Kopa thapelo. Thixo abaprofita Modimo wa baporofeta amvele ubuhlungu. a mo kwela bohloko. Ebesithi uyeza naye apha. O be a re wa tla le mo. Thola makube nawo. Ndibuza uba ngeli xesha ungakwazi nokosula naxa uhlamba uhlanjwa ndim uzawuhamba njani? Ke re ka nako e o pala le go itlhabisa-hlabisa ke nna ka tsamaya jwang. Awuthola makube nawo. Ndimcelela umthandazo Kopa kakhulu. thapelo ka kudu. Thixo kababa Masana, Modimo wa Masana, Thixo kamme Ana, Modimo wa mme Ana, Thixo kababa Marago Modimo wa nomama. ntate Marago le Asiphe amandla a re fe matla okulandela kule ndlela. a ho latela mo tseleng. Thola makube nawo. Imithandazo kamama ke Thapelo ya mma wa rona ayohlulwa nto. ha e tshwanele ke se- Ndiyayazi apha kum. ke a e tseba mona hore Okuthola makube nawo. Namazwi le nna ke la mantswe. ndibonga ukuma. Ke lebohela wena. Thola makube nawo. Thixo andifihle kule ndlela. Modimo wa re utlwe tsela. Ndijonge phambili. Ke lebelle pele. Ndingothuswa nalibhabhathane. Ke se ka ka thusa fela ke sona. Thola makube nawo. Kgotso Ngathi umntu awukhuza ndothuke. ka re motho a Kodwa mmakala ndiyazi le nto ayikhuzayo. Jwale ke a mmakala. Othola makube nawo. Kgotso Uhamba ngenyani kuphela. Kopa o tsamaya ka nnete. Uba ngaba yonyani into ndithi ayonyani. Ha e ka ba se nnete ke ra. Okuthola makube nawo. Kgotso Ndiyabonga tata wam tata Bishop. Ke a leboha ntate wa rona, Ndiyathela Bishop. baba kule ndawo. O ratela haholo. Ndijabule kakhulu kule ndawo. Thabile haholo mo district. Thola makube nawo. Kgotso. Umama. Amisukuma lapho ngibonga uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu nami engithwele ngisuke ezindakithi. Kunyelwa kule ndawo. Ngithola mabesebenzini. Nami ngiyacela-ke kuNkulunkulu ukunyathela kwami kule ndawo. Ungabi yize lamazwi. Ungabi nayisiningi sokuhamba kaNkulunkulu. Ngithola mabesebenzini. Thabatha naleli thuba abasipha lona ukuba singabongisa umama wakhe. Ngicela ningithandazise ningibongise indlela. Thula mabe sebandleni. Nami-ke ngingumntwana omncane. Thula mabe sebandleni. Mama make ehambile ibanga elide. Thula mabe sebandleni endleleni kaNkulunkulu. Angazi ibanga alihambile ngoba ngumntwana omncane. Thula mabe sebandleni. Kepha ngazi umama onothando. Thula mabe sebandleni. Umama osithandayo nathi sibancane endleleni. Thula mabe sebandleni. Umama othanda uNkulunkulu. Umama othanda izinto zikaNkulunkulu. Thula mabe sebandleni. Umama. Umama uthanda iqiniso. Mme a rata Ukuthula nnete. mabesebandleni. Namhlanje sizombongisa Kajeko re tlo mo umuntu lebohisa, omdala motho e moholo. emsebenzini omuhle kangaka Mosebetsing o wenzile. motle hakana. Ukuthula mabesebandleni. Ebalibanga. O lebala Ukuthula mabesebandleni. Uyabona ukuthi kuNkulunkulu Wa bona ayikho iminyaka, Modimo ayibalwa iminyaka Ha kuThixo. o bale Ukuthula dilemo, mabesebandleni. Ukuthi yena iy'nsuku eziyinkulungwane Yena ziyafana nosuku olulodwa. Tshwana le letsatsi. Ukuthula mabesebandleni. Kanjalo nosuku olulodwa kuyafana ney'nsuku eziyinkulungwane Ho tshwana le kuThixo. Ukuthula mabesebandleni. Sibonga lo msebenzi omuhle kangaka. Mosebetsi o Emva motle kweminyaka hakana eminingi kana, morao kangaka. ha dilemo tse uNkulunkulu telele. wakulinda. Ukuthula mabesebandleni. Malinda wenza umsebenzi Alinda, wa etsa kaNkulunkulu. Wangasho mosebetsi nokuthi wa umnikazi Modimo. wawo akasekho. A sa re Ukuthula mosebetsi wa yona ha sa mabesebandleni. Wangasho leyo. nokuthi sengimdala. A sa re Bazobona se ke le abasele. e meholo. Ukuthula mabesebandleni. Wakhandleka umuntu kaNkulunkulu. A tshwarella Uthi uzohamba umsebenzi kaNkulunkulu A tla tsamaya uphethakele. mosebetsi wa Ukuthula Modimo. mabesebandleni. Sibonisa lawo mandla nje Re mo lebohisa matla ao uNkulunkulu omuhle. uNkulunkulu owenza izinto ey'mangazayo O etsa ntho tse ngezandla makatsang, ka diatla tse ezibuthakathaka. UNkulunkulu owenza okungekho kube Morena o etsang ho Ukuthula se mabesebandleni. Ebunzimeni bonke bempilo yakhe Bohle ba endleleni bophelo ba hae, kaNkulunkulu tseleng ya Morena. uzombonise okunje Amonisa esakhona ho emhlabeni. tjena. Ukuthula A mabesebandleni. Banga uNkulunkulu bengasigcinela yena O ka re Morena a ka re endleleni kaNkulunkulu, bolokela yena tseleng ya nasemsebenzini Morena, kaNkulunkulu. le mesebetsing ya Ukuthula Morena. mabesebandleni. Silokhu sibuka indlela Ha kaNkulunkulu. ntse re shebile tsela ya Modimo ho Emaqhaweni yena. anjengaye siyafunda Re a Ukuthula ruta mabesebandleni. Morena. Uthi endleleni kaNkulunkulu Hore tseleng ya akukho Modimo, ukukhula, ha hona ho akukho ukuphela hola, amandla, ha hona ho usekhona fela usenganeno matla. kwethuna. O santsane o le Ukuthula teng ka mabesebandleni. kwano ha le Imizamo yethu yonke iyophela masifika kuThixo. Ayipheli Mahlale a imizamo rona a yomuntu tla tla fela ha re fihla esasemhlabeni. pele ho Umuntu Morena. mayesesemhlabeni uyazama. Ha o sa le mo Ukuthula lefatsheng mabesebandleni. wa Noma leka. isifo sesimudla, Le ha noma se amandla fedile, esephela, le kepha uwathixo umuntu matla uyazama fela motho kuze a kube leka. sekugcineni. Ukuthula Ebe- mabesebandleni. Nami ngiyayicelela ngikule ndawo. Nna ke Angumuntu icelela omdala ke yena enza motho e imisebenzi moholo. emingaka. A Ngithi entse nami mesebetsi e ngisayihamba le mengaka. ndlela. Ke le nna ke Kwanga sa e uNkulunkulu tsamaya engangihlenga tseleng ena ya endleleni Morena, yakhe. ba sa Nami imizamo yami Le nna iphele uma ngifika jwalo ka kuwe. Morena. Ukuthula mabesebandleni. Kungabonakali nje sengiphelile sengiphela amandla. Ukuthula mabesebandleni. Ngisekhona ngisanganeno. Santsane ke le Usabekile ka kwano umsebenzi ha- phambi kwami. santsane o beile Bekumama mosebetsi ke pele nabantwana bakhe benyama, Le mama ke nabantwana le bakhe bana ba hae bomoya. ba nama Ngithi le ba uNkulunkulu moya. abagcine kule ndawo. Morena a ba Ukuthula boloke mabesebandleni. uNkulunkulu ayikhulise le Morena ndawo. a uNkulunkulu ihodise, ayibusise le Morena ndawo. a ihlohonolofatse. Inomlando. Ukuthula mabesebandleni. Ayikho indawo eke yadonsa isikhathi Ha hona eside tulo e kangaka. kileng ya Ukuthula hula mabesebandleni. nako e kaka. Sikhona isiza. Ukuthula mabesebandleni. Setsa se uNkulunkulu le ababusise. teng. Morena a ntse a ba hlohonolofatse. Kwaziwa kaNkulunkulu. Futhi okwenziwa uNkulunkulu Ho entseng kuba kuhle ke Morena, kunokwenziwa ho ba umuntu. ho hotle. Le nna ke ema mona ke se letho Kule ndawo yaseKagiso. tulong ena ya Ake Kagiso. niboneni ubuhle A obungakanani. ke le boneng botle bo bokanakana. Siyafakazelana ukuthi singabantwana boNkulunkulu. Ka hore re bana ba Ubuhle obungaka mme babo ubuhle obungaka. botle bo bokanakana mme Imhlophe indlu kaThixo. Botle bo Ngathi ikazimula. O ka re Ukuthula makwesibili. Emizameni yonke akayizamile. Uye wazama ukuthi enzele uNkulunkulu a ukukhanya. ella ho etsetsa Ukuthula makwesibili. Noma yena ngakho lahlala khona kodwa wenzela isizwe sikaNkulunkulu ukuthi masingena kule ndawo singene enkazimulweni yabaprofita. Ukuthula makwesibili. Ngiyazikhalela nami emoyeni. Ngithi uNkulunkulu wababa nomama aze ungikhumbule ungena kule ndawo. Ke ngimane nami ngibe mhlophe njengale ndlu lemhlophe kangaka ikhanyise nenhliziyo yami. Ke mangifika ngaphakathi kwale ndawo ngasho ngathi okababa Masango umntwana yena akazenzi ezingabukwa. Okababa Masango wenza izinto zasendleleni ufuza uyise nonina. Memake siyakubongisa uNkulunkulu kaIsrayeli ube nawe waze wathola ukuthi uphumelele kule ndawo. Ukuthula makubese akukangaki akusingamandla womuntu lento oyenzile. Ukuthula makubese ayisiwo amandla womuntu, ayisiwo futhi ukuthanda komuntu. Izulu malimvumele noma engenalitho, uma izulu livuma ukuthi eKagiso izaba khona indlu ifike yene. Iyayema. Thula makubese bathi. Ngiyakubongisa mama Ka o Mape. lebohela. uNkulunkulu ngaba masango Wena wa ntate Masabo. nawe. A be le wena. uNkulunkulu wababa marago Modimo wa ntate Marago. azangakufulatheli. A se ka o Hlala nawe ngaso sonke isikhathi. Dule le wena ka Hlale nalaba abantwana bakababa Masango ngaphakathi kwale ndawo lena. Ukhulumele lizwe elikhulumile wathi amadolo kamama. Ba re mango. Lokubatshela njalo nolokokhuluma noma ushumayela ngaphakathi kwabo laba bantwana bakababa Bana bana ba Masango. ntate Masabo. Uthi ukhona umama amadolo kamama. O re o teng mango. Akhona ayaguqa kule ndawo. E kileng Njengalokuthi wakwaza yena wafike waphosa leli litshe kule ndawo wayibusisa le ndawo yaveza le indlu a etsa phakathi kweminyaka engaka ngaka hara mengwaha e mekana ekade ikhona ivulile ye setseng e kepha namhlanje uNkulunkulu fela kasheko wenzile ukuthi uqede o entse hore o okuthula tle. makubese manje ngiyakubongisa-ke nami ngiyacela ukuthi ukusuka kwami ezweni lakwadlawula ngize kule ndawo yasekahliso uNkulunkulu kababamasakunombekana inyawo zami ke zingakuhambelelise kungathi mhlazana kuthiwa usalela mphefumlo inyawo ziyele umphefumlo okuthula makubese awuhambe uqonde umphefumlo kaNkulunkulu ngaloko nami ngithe ngiyasihlupha namhlanje ke ngizombongisa umemakhe kade mazi lo mama umama bengiloko ngimazi kepha ngingazange ke ngilibeke inyawo lami kule ndawo okuthula makubese namhlanje uNkulunkulu ungivulele ithi incwadi ilizwi lokwethaba lisezindlini zabalungileyo esakulona sikaJehova sisebenza ngamandla sisebenzile nasekahlulweni Sebenzile. sebenzile nala okuthula makubese nami ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ayisakele ebunzimeni bonke abazobusiswa ngabo abantwana bakule ndawo nami ke ngize ngimane ngithole ichaphazana elincane engizokuthi nangifika ezweni lakithi nangifika ngikhuluma ukuthi ngibuye ekafiso bonakale ukuthi ngibuye ekafiso ngibonini lobuhle obungaka ntabamanje ubuhle obungaka mina ngimangele ubuhle obunjani zaze ke ngibabona anginamazwi amaningi Ha ke na mantswe a mangata, ke tlisetsa mosebetsi o. Aseke.